Kondisaun estrada públiku iha área Kaibada ne'ebé ameasadu kotu, Prezidente Autoridade Munisipál Baucau relata ona ba Governu Sentrál. Kauza husi erozaun ne'ebé akontese foin lalais iha área Kumroli, suku Kaibada, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau, fó ameasa ba estrada diresaun Baucau-Lautém, kuaze atu kotu totál, hodi difikulta movimentu transporte públiku no privadu sira. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hateten, aleinde estrada diresaun Baucau-Lospalos, estrada rurál sira mós ameasadu kotu mak hanesan, iha parte suku Waikoni, Postu Administrativu Baguia, estrada ida iha suku Abu, Postu Administrativu Matebian, no ida seluk iha Postu Administrativu Baucau Vila, iha área suku Bukoli. Ho problema ne'e, Autoridade Munisípiu Baucau preokupa tebes, nune'e nu'udar Prezidente Autoridade relata ona kondisaun estrada sira-ne'e ba iha Governu Sentrál, liuliu ba iha Ministériu Obras Públikas atu rezolve. Veneranda Lemos agradese tebes ba komunidade no autoridade lokál sira, maske hasoru difikuldade, kontinua buka dalan alternativu hodi fasilita komunidade nia movimentu transporte públiku no privadu. Loos duni katak bainhira estrada sira-ne'e kotu, onte tohar, difikulta tebetebes komunidade atu iha movimentu. Ami mós rekoñese ida-ne'e, maibé kapás hanesan ne'e ha'u dehan kapasidade atu hatán emerjente ba kedas situasaun ida-ne'e, ne'e maka kapasidade munisípiu nian la to'o. La to'o, la iha. Entaun, ha'u apresia tebetebes ba komunidade husi parte Waikoni ninian, ho autoridade lokál sira, xefe suku sira, komunidade tomak, ne'ebé maka buka meius atu halo netik asesu para sira bele liu, labarik sira ba eskola, ou moras ne'ebé maka emerjénsia tenke mai kedas ospitál, sira halo dalan alternativu hodi bele liu. Triste, hanesan autoridade munisipál ne'e, triste, maibé kbiit mak la iha. Maibé apresia tanba komunidade sira ema ida-idak sente pertense ba ninia rain i sente preokupadu katak dezastre naturais ne'ebé akontese ne'e la'ós ema ida nia hakarak, maibé ne'e forsa natureza. Entaun, halo com que ema hotu-hotu hamriik atu buka alternativa hodi bele iha movimentasaun. Xefe suku Buruma, Libório dos Santos Freitas hateten, governu presiza halo intervensaun lalais ba estrada referida, hodi bele fasilita movimentu transporte entre diresaun Baucau-Lautém ho urjente. Oras ne'e daudaun iha hela kondisaun ida ne'ebé grave, tanba kolega sira bele akompaña, iha ne'ebá rai halai, entaun fó impaktu afeta ba ita-nia estrada, entaun agora daudaun kondisaun grave hela. Iha fatin lubuk ida mak konsege komesa aat ona. Maibé ida grave liu mak foin lalais agora kolega sira bele akompaña iha ne'ebá, iha baliza entre suku Kaibada ho Buruma ne'e. Agora kotu. La'ós de'it estrada mak kotu, maibé ita-nia bee ne'e, bee dalan ne'ebé fornese bee ba iha suku Buruma atu halo atividade agrikultura mós kotu. Agora daudaun ita-nia komunidade ho inisiativa rasik sira mai manuál, servisu manuál, sira komesa ke'e fila fali, maibé ba ha'u ida-ne'e la asegura atu bee ne'e bá nafatin. Tanba kondisaun rai ne'ebé fera, iha fatin ne'ebá ne'e rai nakfera barak demais, entaun ba oin ida-ne'e sei ameasadu. Erozaun ne'e akontese iha sesta-feira kalan semana kotuk, fó impaktu ba estrada no hakotu mós irrigasaun tradisionál ne'ebé liga ba suku Buruma nian, no fó ameasa ba família uma-kain rua iha área referida. Observasaun jornalista iha terrenu nota katak kareta boot sira ne'ebé tula sasán todan difisil atu ultrapasa tanba estrada ne'e nia kondisaun grave liu tiha ona. Feliciano Venâncio Belo, GMN.